Республикаса национальнӧй библиотекаын нуӧдӧны «Арктика лунъяс». Татчӧ вермас пырӧдчыны быд окотитысь. Мыйӧн нимкодьӧдас мероприятие, тӧдӧ менам уджъёрт. Шензьӧдана зэв ылі да тӧдмавтӧм на Арктикалы ковмис мортлӧн тӧжд. Ылі войвывлӧн экосистема вылӧ лёк ногӧн инмӧны изшом, мусир да биару перйӧм. Та йылысь вензьӧны национальнӧй библиотекаын. Это уникальные экосистемы. Тайӧ уникальнӧй экосистема, зэв ӧдйӧ тшыкӧс и тшусяна антропогеннӧй сектӧдъясысь. Шуам, температура вӧсна. Сійӧ кӧ кыптас во чӧжӧн муртса 0-сянь да 2 градус вылӧ, вермасны лоны виччысьтӧмторъяс. Арктикалы сиӧм лунъясӧ студентъяслӧн диспут мунӧ кӧкъямысӧд во нин. Тайӧ каднас Комиысь велӧдчанінъяскӧд ӧтувтчисны Мурманскысь да Архангельскысь студентъяс. Ӧні быдмысь войтырлӧн эм ставыс, медым вӧчны туялан уджъяс да шедӧдӧм тӧдӧмлунъясӧн вӧдитчыны практика вылын. Вы можете предложить свой проект и реализовать. Ті верманныд вӧзйыны проект да пӧртны олӧмӧ. Комиысь проектыс абу на уна. Тайӧ вермасны лоны и велӧдан проектъяс, а вермасны лоны дзик тешкодь мӧвпъяс. Буретш татшӧмъяс вӧсна и артмӧны выль вӧвлытӧм на восьтӧмъяс. И позьӧ аддзыны, кутшӧм сійӧ збыль войвыв. «Арктика лунъясӧ» библиотекаын позяс видзӧдны документальнӧй фильм, аддзысьлыны ветлысь-мунысьяскӧд, найӧ туялӧны войвывсӧ мотоциклетъяс вылын. Здорово, что проблемы экологии, проблемы... Зэв бур, мый экология, Арктикалӧн мытшӧдъяс майшӧдлӧны том йӧзӧс. Сідзкӧ, позьӧ эскыны аскиа лунӧ. Ми лыддям, мый туявны Арктика ті кутанныд тӧждысьӧмӧн, видзанныд сылысь экология аскиа олысьяслы. Туялысьяс эскӧны, Арктикаын миянӧс виччысьӧны выль восьтӧмъяс, и сэні позяс лӧсьӧдны выль сикас производствояс. На йылысь висьталасны библиотекаын. Нӧшта тӧдмӧдасны войвывса вужвойтыръяслӧн традицияясӧн, нуӧдасны мастер-классъяс, виртуальнӧй реальность отсӧгӧн путешествуйтасны «50 лет Победы» атомнӧй ледокол вылын. Алёна Терентьева, Ксения Лосева, Алексей Паршуков, «Юрган» телеканал.